Ngapan akiru pilon nilitum kepat teng melang litum nang pali thega pot la sini tum rang ke amai ke phalam thilai henlo kedam tanga por adak Dator Government Model College along Rengawar side anghoi ka paklang third grade la pen fourth grade la so long litum ningang hamse puthak si pini lamthi je paklang ponji la so puthak kedam tanga por sta men nilitum chisong pon lo je third grade la pen fourth grade Dator Government Model College along STH aphan kota avida pot la ke chokche la pen reschedule nai punilitum Council Authority atum han kachuning ri pado ponlu tum kachuning ri pado det pen api sitame thangnar sitame council atum ahin pen initiative ken pon mate RD nang MP avela sansi suthek ponlo la si puthot pini phong thom phong sitame nilitum la so puthak si lamthi chepaklang ponlo la si ahok pela lamthi la hello ladak third grade la pen fourth grade along okay hala ST plane aphanta reservation do la pen OBC aphanta reservation do tangte kupi pot si STH aphan ke la reservation kota pa wedalo athi non amar ladak karbia khai mate STH abang ke inuit si ladak teaching staff long theglong ladak non amar do thanun bom lapen non teaching staff long abang ke STH pu bang ke inut ta belang tante kupi pot si la STH kota bang pawi pondelo la sinili to abang ke ningi pung chipaklang lo prabjin pe la bang reschedule nai kali lipute la 6 schedule arlo si la so college ta dolo apot si la STH kota bang ke vivek nai la helon litum adak ese local hin pen kado ka we litum la kethi giding la pen hamphang tong do an pen ladak local hin pen lam thi ka chapaklang la hello la pen la so long Parbenglang Autonomous Council Authority tum stame RD na NP ni bisi chuniri paklang polo an parta la dalitum bokajan along iltum ching hon MLA lo ake hai Dr. Noel Momin Assam Legislative Assembly Deputy Speaker alang stame la so puthak RD and ponpo busini litum ningji the pon lo athi non amar ladak teaching staff long stame STH abang ke inuet lang non teaching long bang ke STH inutawi ande kopi pot si la fourth grade la pen third grade along le STH kota pa bedel lo la so puthak abang ke chokche la pen ni tu ningduk lo la pen jongsi la so puthak higher authority da RD and bulletin litum bang ke la so interview bang ke ni tu local hin pen boycott dun vegji pu bang si lam ti je paklang pon alo la sini tu mahin pen lan si Karbenglong Sankurarat la pen council authority do mata chuningri la pen ni tu malam ti je pak ningduk alam ti je paklang pon alo kado pen kipu kangtung hela puson hello lak dadak Dator Model College along Rengawar side klang lo dadak minang atum chini pon po Facebook WhatsApp along sa labang solam minang kahuri dolo kasi pini abang kinitum dak Dator local hin pen kipu kangtung hela puson hello dadak nitum ST anwan aku tabang pangbu pon det hadak dak OBC MOBC lahai an apang ka anwan pon Ponta mini tum han man ka wede la super situm ning duglo asinon kachini kang tung la puson hello dak Dator degree model college a principal aning ke hang pen mate ani kamatha voi pen sila son ke claim pon ma usini tum ke mathalo asini tum ning kang sam te che paklang lo la si pini la dak Karbeng anglong arat dak hem phang song mate KSA tum sami dopik aposi la dak nanglang dunding de derra nang ke cherap nang ke to dun pen ladak labang soan wana ba itum kachit hidun longji mate ke long dun je pansi ni kin pen alang itu masame tuning rilo kali polote kachisong same itu ang dengan same itu klempon ang tokpo lasi labang solong ka abang putin sabe da Karbeng anglong arat doan hem pangasong doan tum sitame ladak nang chirap nang itu dun bek nang gipusi nilihin pen tame tuning ri an part me ladak Dator ang kang along da akite ding dum doan sa menang langun ding de dera ladak ase ang tong nang tipi dong gi phansi thot kado ka verat phan sa me chuning relo kardong